šiš, a? Znaš, Kupovo. snimaš ga. Ali crno-bijelo, a? Da ja ne pričam na kako je bilo u Holandiji, molim. U Holandiji je bilo divno, sjajno. Čime ste se Kako bi zanimali? moglo biti? Čime smo se zanimali? Da. Svime što smo zanimali. Sve što mladi vole, evo. A? Sve što vole mladi. Da. Jeste šahaj? Nisam ovo šaka. Jel bio fliper ili igrač? Nisam ni kupao. Mini bar, jeste iskapili mini bar? Pa nismo imao mini bar. Kupovao sam Svoje, to jel? piće. Dobro. Koliko ste popili? Pa popilo se. Brat, lažno je reći. Ja. 20 boca vina. Jedan pelinkovac nije dovršen. Ja? Ima Ostavili ste ga njima tamo, jel? Jesmo ostavili pelinkovac? Ma ne. Ko je donio pelinkovac? Pili smo Coca-Cola. Ko je donio pelinkovac? Pa ne znam, ja. Ja? Ti si našao pelinkovac? Nisam ja imao pelinkovac. To je tvoj valjda pelinkovac. Pa da, jel nam Mario dao pelinkovac? Pojma ne, ja, ove godine nisu pelinkovac, ni nosio je. Ti je spominjao Lahovo, pa morao da je Mar.